Enw I Hugh Williams, fi yw pennaeth y gyfadran Celfyddydau yn Ysgol Henry Richard. Dwi'n hefyd yn gyfrifol am dysgu celf a ffotograffiaeth ac hefyd dysgu ar y cyd hefo Mrs Eleri Williams sydd yn dysgu celf a textiliau. Mae'r gyfadran yn gyfuniad o bynciau traddodiadol megis celf, textilau, drama a cerdd. Mae'r pynciau yma'n rhan anatod o fywyd yr ysgol hon, ac rydym fel cyfadran yn credu'n gryf mewn hyrwyddo Cymreigtod a dathlu diwylliant lleol, Cymreig ac rhyngwladol. Byddem yn ymestyn profiadau dawns a ffilm i'r disgyblion fel mae'r cwricwlwm newydd yn esblygu. Helo, Sara Davies ydw I a fi di athrawes gerddoriaeth Ysgol Henry Richard. Heb os, rydym fel cyfadran yn gyfoethog iawn o ran ein cyfleoedd allgyrsiol ac mae gennym traddodiad hir dymor y lwyddiant clodwiw yng nghystylaethau'r urdd yn genedlaethol ac yn rhanbarthol. Mae ymdrechion creadigol a cherddorol disgyblion Henry Richard wedi weld yn blynyddol ar lwyfan ac yng ngarddangosfeydd Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd. O ganlyniad, mae proffil uchel a pharchus gyda'r ysgol fach hon drwy Gymru gyfan. Rhian Evans dwi a fi sy'n dysgu drama yma yn yr ysgol. Rydym yn credu mewn cynnal perthynas glos gyda'r gymuned ac yn cefnogi gweithgareddau diwylliannol yr ardal, enghraifft eisteddfodau, oedfaon, cyngherdau, sioeau a phrosiectau celf gyda asiantaethau lleol. Mae teithiau blynyddol gyda'r gyfadran i leoliadau cyffroes megis Caerfaddon a Fort Meirion, ac rydym hefyd yn trefnu teithiau ar y cyd gyda'r gyfadran deniaethau i ddinasoedd Ewrop, enghraifft Rhufain, Berlin, Paris, Amsterdam a Llundain. I gloi, beth sydd gyda cyfadran i gynnig o rhan datblygiad personol ac addysgiadol i'ch plentyn? Wel, mae'r meysydd yma'n gymorth mawr o ran datblygu hunanhyder ac hunanwerth o'r unigolyn, yn ogystal â meithrin boddhad mewn mynegu ei hunan yn greadigol a cheddorol. Ei nod fel cyfadran felly yw sicrhau bod eich plentyn yn derbyn ystod o gyfleoedd cyfoethog i wireddu ei potensial yn y meysydd yma, ac i wreiddio gwerthfawrogiad ac mwynhad gydol oes yn y Celfyddydau.